Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijja video mazé añára saiyum de daily life mazé use óde héndilla añára kissú basic common añára question and answer óre saiyum. Hás gorí iín zará notun asé, tarálla buli óre beca beci házot aibo. Tará zará niki English hotá hoóbolla sár, héndilla daily life mazé English conversation mazé beca beci házot aibo. Zará edde notun asé, tarálla buli óre beca beci helpful óibo. Dile añára héndilla kissú question and answer óre sai. Age sai number 1 mazé hoódde, "What are you doing?" Tui ki gorór? Tui ki gorór otóba tui ki gorór hoit fariba. "What are you doing?" Short answer diba. Otóba "I am doing folana" en hoiré answer dim añára. Tóile answer di, "I'm reading books." Añí book ókkol forir. "I'm reading books." Añí book ókkol forir. Uite question goijjé de, tui ki gorór? "What are you doing?" Tui ki gorór? Te hoódde, "I'm reading book." Añí boi forir de, boi ókkol forir de. Te dui nombor question hoódde, "Are you there?" Tui héçe né? Otóba tuáñre honikkiye call maijjé, tuñí folana zaiba hoiyó, tuñí héçe né en hoilé, "Are you there?" Tuñí héçe né en hoódde. "Are you there?" Tuñí héçe en hoódde ri. Tóile, "Yes, I'm." "Yes, I'm." Short answer dit fariba. Tóile onora ekkattú ekka zaite zaite onora ekkuare advance zai git fariba. Tóile aste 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 basic to advance zai diriya. Basic cíka foribo age. Basic no zaite tuñí advance zai no fariba. Tóile aijja ekkán baiththá gorí hoiba, ar din ekkán lamba gorí hoiba. Tóile yar fore añára number 3 mazé sai. "How old are you?" Tuáñr boyos hoto en hoódde. "How old are you?" Tuáñr boyos hoto? Tóile short answer diba. "I am eto years old" hoit fariba. "I am 25 years old." Tóile añí 25 bosór hoit fariba. "I am 10 years old." Añí 10 bosór. "I am 15 years old" hoit fariba. Ebafe ebafe aste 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 héndilla gorí gorí banai banai cíkiba. Tóile yar fore añára number 4 mazé sai. "Whose bag is this?" E bag ibá hár? "Whose bag is this?" E bag ibá hár en hoódde. Mone goró tuñí tebilor mazé boiccó, e bag ibá hár? "Whose bag is this?" E bag ibá hár en hoódde. Tóile short answer diba. "This is Tom's bag." Híba Tomor bag en hoódde, Tom hoódde yar nam. Otóba ibá Rahim's bag, ibá Rahimor bag. Otóba híba Riaz's bag, Riazor bag en hoódde yar. Tóile yar for añára number 5 mazé sai. Number 5 mazé hoódde, "Why are you laughing?" Tui kiyólla háñcodde? Mone goró fua uggúa hotá ekkán hoiré háñca cúru óiye. Tui kiyólla háñcodde? "Why are you laughing?" Tui kiyólla háñcodde? Tóile answer. Sai añára answer. "Because I'm happy." Kiyólla hoilé añí beci kúci de hétolla buli hoiré. "Because I'm happy." Kiyólla hoilé añí beci kúci de hétolla buli hoiré. Tui to hoódde, tui kiyólla háñcodde? Kiyólla hoilé añí beci kúci de hétolla. "Because I'm happy." Tóile why loi question goillé onora because loi juab diban. Tóile yar for añára number 6 mazé sai. "Won't you go?" Tui no zabi niki? "Won't you go?" Ibá will not eriya. Will not go en hoódde. Tóile ibá barit gorí lekíle won't leké de. Tóile "Won't you go?" Tui no zabi? "No, I will not go." Dekó na? "No, I will not go." Añí no zaiyum en hoódde. "No, I will not go." Añí no zaiyum. Tóile yar for añára number 7 mazé sai. "Are you happy?" Tui kúci óiyos? Dóro tui fua uggúare thiañ diyo, gura fua uggúare. Tui kúci óiyos niki en hoilé, "Are you happy?" "Are you happy?" en hoódde ri. Tui kúci óiyos niki en hoódde. Tóile short answer diba. Tóile answer sai añára. Answer mazé hoódde, "Yes, I'm very happy." "Yes, I am" dile fariba, lamba gorí diya forer hoilé happy zura diba deri. "Yes, I'm very happy." Añí beci kúci. Ói, añí beci kúci ói en hoódde. Tóile yar for añára last one sai, 8 nombor. 8 nombor óilde, "Won't you come?" "Won't you come?" Tui no aibi niki? Will not owa. "Will not you come?" en hoódde. Will not ore short gorí leké duwa. "Won't you come?" Tui no aibi niki? Tui no aibi niki en hoódde. Tóile short answer. Tóile añára answer sai. Answer mazé hoódde, "No, I will not come." Añí no aiccúm en hoódde. "No, I will not come." Añí no aiccúm. Acá gorí buzí faijjó buli hoiré. Hás gorí in daily life mazé beca beci házot aiyé, endilla ekzon ekzon loi English conversation goríbar somot mazé. Tuñí zodi kintu cíki no zado dekíle, tuáñttú ore hoité muckil ói zaibói. Tóile aste aste, aste aste hoité hoité onorattú ekkuare perfect boni zai fariban. Tóile ekkuwar perfectly ki hoit faribá? English hotá hoit faribá. Aste aste, aste aste cíka foribó. Ek dine fañssán fañssán cíkile perfect.